Salut, ech sinn de Ben an ech wëll mech haut mat dir beweegen. Mee ier mer domadder ufänken, wëll ech dech drun erënneren, dass mer eis wannechgelift un d'Corona-Virschreften halen. Wat heescht dat? Mir beweegen eis just mat deene Leit, déi eben och bei eis doheem wunnen. An haut ass dat besonnesch wichteg, well et ass e Spill, wat ech matbruecht hunn, wat zu zwee gespillt gëtt. Dat heescht just mat Leit, déi eben och bei dir doheem wunnen. Zu anere Mënschen hale mer wannechgelift zwéi Meter Ofstand, wäschen eis regelméisseg d'Hänn a sou weider, mee dat weess de bestëmmt schonn alles. Als Material fir dat haitegt Spill brauche mer, ech hunn zwee Hockeren, mee dat geet awer och mat engem Stapel Bicher, mat engem Eemer deen iech aushält oder iergendeppes, do kënnt dir iech eppes iwwerleen. Vläicht ass et sënnvoll, dass déi zwou Persounen déi matspillen dat selwecht hunn. Genee, et geet elo geschwënn dorëms, dass ech op deem doten Hocker stoe wäert a meng Frëndin op deem doten Hocker. An da geet et dorëms, dass ech dat Seel am Enn vun de Wutz vum Seel hunn. Meng Partnerin oder mäi Partner huet och dat Seel um Enn vum Wutz. An dann op 3 geet lass. An dann geet et dorëms, de Matspiller oder d'Matspillerin vum Hocker, vum Eemer, vum Tuerm Bicher erofzezéien. An du wäerts mierken, et kënnt net onbedéngt op Kraaft un, mee vläicht och e bëssen op Geschécklechkeet an op Balance a sou weider. Genee, ech weisen iech dat elo einfach vir, wéi dat aus ka gesinn an dofir brauch ech dann einfach eng Ënnerstëtzung. Déi kritt dat eent Enn vum Seel an déi an d'Hänn an dann op 3 geet et einfach lass. 3, 2, 1 a lass. Genee, an da geet et eben dorëms mat Balance an natierlech ass et och esou, ah lo ass erofgefall, dat heescht 1, 0 fir mech. Dann huele mer nees d'Seel an d'Mëtt, geheie mer d'Seel an d'Mëtt, huelen just de Wutz. An et ass och esou, wann elo een d'Seel verléiere géing, also wann elo ech zéie géing an dann, oder ech géing d'Seel verléieren, dann hunn ech och verluer. Ok? Also entweder wann een eroftrëppelt oder wann een d'Seel verléiert. Ok? Nach eng Ronn an da kënnt Dir et doheem mat Ärer Schwëster, mat Ärem Brudder, Ärer Mamm oder Ärem Papp och spillen, esou laang Der wëllt. 3, 2, 1 a lass! Tiptop. Sou, also Dir gesitt, et ass eppes wat mat Balance ze dinn huet. Et kann een natierlech och zéie wéi Päerd, mee domadder kënnt een net onbedéngt wäit. Passt ebe just op, dass Iech d'Seel néierens ronderëm dréint oder wat och ëmmer. Mat esou Hockeren ass et zimlech einfach, mee probéiert et einfach och mat e bëssen eppes méi wackelegem, dann gëtt dat Ganzt och e bësse méi komplizéiert. Wann s de awer dann och mierks, dass déi eng Persoun vill ze staark oder vill ze schwaach ass, da kann een dat Ganzt maachen, dass ee vun den zwou Persoune just op engem Been stoen däerf oder Änleches. Do kann ee sech dann iergendeppes iwwerleeën. fir et där anerer Persoun e bësse méi komplizéiert ze maachen, sou dass jidderee mat jidderengem och spille kann. Du fënns hei op der Plattform ganz vill aner Videoen. Vill Spaass beim Duerchklicken, bleif gesond, bis dohin, ciao.